Malo lava le onosai, malo foi le faatoatoa, malo le faapalepale foi i lenei aso fou ma lenei taeao fou. Amene. Ia, o le tatou polokalame foi lenei o le feau o le satauro, ia e faapena foi ona tatou tatalo atu i le Atua i lenei taeao e amata ai foi le tatou faasoa. Tama, faafetai i lau afio, faafetai Tama ua matou omai foi i luma o lenei upega tafailagi matou te faasoa foi ma folafola lau upu. Matou tatalo Tama ia i ai le manuia o lau afio ia i matou. Ia manuia lava le polokalama a lau fanau o lo faatasi mai o lau afio ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, ou te fiafia foi e faatalofa atu foi i lenei taeao fou, lenei aso fou. Amene. Ia, o le polokalama lenei o le o le ministry foi lenei o le feau o le satauro. Amene. Fiafia foi e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu pele o Samoa. Faatalofa atu foi i le paia o le aufaigaluega a le Atua. Faatalofa atu foi i alaleo faaleagaga uma lava ia i latou uma lava o lo o faapena ona folafola foi le ufaoina a le Atua. Faatalofa atu i le Aiga o le Faatuatua, le Tino o Keriso. Ia faatalofa atu foi i lau susuga i le Faatonu, lau susuga Pastor Mike ma le faletua ma le nofo a alo, ia aemaise le Ekalesia. Manatu o lenei itula, ia, e ao foi ona avatu se upu amene mai le Afioga Paia a le Atua, ia e faamalosi ai foi tatou i lenei aso. Amene. Ia aemaise le tatou savaliga ma le tatou folauga foi i lenei vaiaso i le faatasi mai ma le agalelei ma le alofa o le Atua. Amene. O le Salamo e 46, fuaiupu muamua. O le Atua o lo tatou manuia ma lo tatou malosi, e fai o ia ma fesoasoani silisili i puapuaga. Amene. A oo mai aso vale, a e oo mai foi aso puapuaga o tatou olaga, ia, e iloa e au e mafaufau tatou foi lele se i alu i se tagata. Amene. Ia pe alu i lou tuaoi, po pe alu foi i se aiga foi la e le maua ai se fesoasoani. Amene. Ae fai mai le Afioga Paia a le Atua, aua tatou te faalagolago i tagata e malaia ai tatou. Aua e malaia le tagata e faalagolago le tagata. A o le tagata e faalagolago i le Atua ma faatuatua i le Atua, o le tagata manuia. Amene. E leai la se isi tatou auala e mafai ai e tatou ona foia o tatou faafitauli po e oo mai aso vale ma aso tatou te mafatia ai, ia e tatau ona tatou valaau atu i le Atua. Amene. Aua o ia e aumai ai lana amiotonu, o le Atua e alofa, o le Atua e alofa mutimutivale. E telegese lava lona toasa, ae televave lona alofa, aua o ia o le Atua. O le Atua fai vavega, o le Atua mamana, o le Atua paia, e leai se Atua e tusa ma ia, aua e paia lava le Atua mai le vavau e oo i le faavavau. Amene. O le Atua e le se tagata e talapelo ai, e le se atalii foi se tagata e salamoa ai, o ia o le Atua. Amene. A fetalai le Atua i lana upu, e tu le Atua i tua o lana upu, aua o ia o le Atua. O le mea foi e alu atu ai le upu a le Atua, e manuia, aua e faamaoni le Atua. O tatou, e tatou te le faamaoni, a o le Atua, e faamaoni le Atua i lana upu. Leaga o le upu a le Atua o le upu e ola. O le upu e aumai ai le faaolataga ia tatou. O le upu e mafai ai ona aumai ai tatou le malosi. O le upu e aumai ai lana le faamalologa. Amene. O le mea lea e ao ia i tatou ona tatou tuu atoatoa o tatou loto i le Alii ma tatou faamaoni i le Atua. Amene. Tatou alolofa i le Alii, aua o Ia na muai alofa mai ia i tatou. Amene. Ia, le aiga o le Faatuatua, le tino o Keriso, ia e le aoaia e lau puaa taumafaiga. Talitonu, ona ua i ai le tofa ma le faautautaga e mafai ai ona faafoe e lou lava tagata ma i tatou uma le tatou auaunaga i le Atua ma Lona finagalo. Talia Iesu Keriso e faimalii ma faaola i o tatou olaga, ona tatou lagonaina lea o le mafanafana o le alofa o le Atua ia i tatou. Auā o Ia o le Atua paia, o le Atua mamana. O le Evagelia e 3, fuaiupu 16, o le mau masani, ae avatu e faamanatu, e tuu i o tatou loto ma o tatou mafaufau, ina ia faapena ona luitauina ai pea ma faamausaliina ma mauaa lo tatou ola faatuatua i le Atua. Auā ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, na ia auina mai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, ae maua uma e tatou le ola e faavavau. O le tala a le Tusi Paia, e le i alofa mai le Atua i se tagata e toatasi pe toalua pe toatolu. Na alofa mai le Atua i le lalolagi. O tagata uma lava la e ifo atu i le vae uma e tautau e laulaufaiva uma le paia ma le mamalu o le Atua. Auā e paia lava le Atua mai le vavau e oo i le faavavau. Le aiga o le faatuatua, ia o le upu lena i lenei taeao. Tatou savavali ma le Atua, tatou o ma le Atua, tatou faamasani ma le Atua. E manuia ai mea uma tatou te faia. Ia o le tatou faasoa lena i lenei taeao fou. Faamanuia tele lava le Atua i lenei aso ma taualumaga ma fuafuaga uma ia manuia lenei aso ona o Iesu. Tamā, ua iu le polokalame a lau fanau. Faafetai tele Tamā i lou mafuta mai lau afio le mana o lou Agaga Paia. Matou tatalo Tamā, faamanuia mai lau afio lenei aso. Ia iu manuia mea uma, tumau lava i lau afio Tamā lou viiga ona o Iesu.